Wan mahasa fajai mek nilip along stamek kiting pon. Lakhain korapon nilip MAC constituency kiparlo dhola langso tikalaing ti arong along wan mahasa fajai mek nilip along kiting pon. Bangso jai mek along Bugiyan Beat Forest atumpen mate Forest Officer William Terang atumpen Japon C Niphai isi July 2026 pen Niphai Troxy July 2026 an ki phatik ponta wan mahasa fajai mek nilip along tengpon si Thengpi aklim ki ASI claim pondo. Bangso jai megalong North East Silinijan Forest Officer ECF Pranap Teron penajok sitame jitong dunsi jumisen alamthe than pondo. Alang lipen ki than pon ki environment alamthe Thengpi kido akinang sodalamthe lapen Thengpi aklim ki e vektang ji alamthe hai hui sitame than pondo. Bangso jai megalong Deopani Forest Beat atumpen sitame jitong dunlo lapen ke social worker Mr. Jireningti lasonthak thaksi Mr. Mirjeng Rongpi sasa mepu lapen ke Mr. Long Diliterang lapen ke tikala arong asar lapen ke pinang an ke theke ding atum lapen rong abikar salar atum ongdong pen chitong dun si mei misen pen teme bachun pononglo nilipen Philip Tisu Buthalang solong aduy hoyo puthak alam pini arni sia farman ke chisong podopon Dijang Karbiang long nong wan duar amla constituency ke parlo buthalang solong pini buthalang so ke e hin pen patir pi ponsi pini arni sia farman ra ke chisong ame podopon Bangsu ke chisong pon podopon ang ko laki kidam tang jakhong ni phai ke thomarni Bhumpur MLA Jitu Goswami kaning je pondak Karbiang long arlo buthalang so along wang pen Karbiang piaro chitim ke tumnogong along lepu kaning je tikang pen chok Karbiang long arat mate buthalang so hawara rada tumang prong ason sidelo Lapuson alang li MLA Jitu Goswami alang li aning ke hang aling pen kaning jike chok chipik luh pusi Karbisun Association pithekin kes e lapen ki onglung hampang asong tum jong dun ringti lapen alang li Bhumpur MLA Jitu Goswami lada Karbiang long along kiwang pen alang li da kaning jitikang ki aron away pusi hampang asong tum ning jipon lapen alang li Bhumpur pen wang si lada Karbiang long along kiwang pen aduya hoy nang kilang nang jia bangkali Aning ke hang aling kaning J arat ke chok chi pusi ongdung arat tum ning jipon. Lapen lapuson madu aphan ta parju je pin pen MLA rai kom sai kia tum do ko kapit ta parju je pin pen lada Karbiang long along anwa kiwang pen kaning J tikang ke kheyang bong ko pacharwo ji aphan si kiwang maputa rada tum jong pon. News text repos Karbiang long news. Badak pres alam pegala punya nitum karbi lokacau di asong lapen nitum sapi sarpu lapen dolang lapu riso ejak dan itu cetong nak alam pegala punya ju ke damtang arni ting tarik arni abang arni am pakai ni pakai pamit hekse lo ni ninga beda lo sida ting tarik kebang laso jitu ku sami pu alam liwang lo alang piparai akbong along si alang lam kanjitekan nitum lapu parai ke nitum Karbiang nogong listrik parai ke nogo Karbiang long kusi alang kanjitekan laso alam aku taksi nitum non resmi ini nangkok lo sita alam ke ni dikau juga tu kusami apa alam ni ha 1972 aningkan alam ni job mulu milang na la salam makan milang so jitu kusami apa ni aju duduk lo athema kau juga tu alam tegala puelo ni tum ladak duaram la komosti mate boithalang so nutun bojar tribal bel block udak nakitok ditekang angang bongta alang liha roha homosti MLA wangwe lapenge ujay homosti wangwe si ha Bhumpur pen alang lidang chom jet alang ke wanga panu bangke niludum ke Karbilo ke chalia song mate dak sarpi sarpu mate dak araka so tumke kondem lo lapenge nining dok de piklo aron non patai siong silason akam ke wang lang ke niludum ke sarpi jin nelo sarpu jini nelo thur pak pensi ke theng dame ke chok dame acak pen dame abuthi lang lo sa bitin taklem nang kok ko alam ni ka chongbu si ke bang alam the bang ke la pulo ni dam je bang ke alam ni bang ke kopilo pulis ta gari ihu alam ni ka chewang la pen ke la nitum ke la dak ke sur
ke do oma do kai tong ke do oma kro kon thi do oma alang tum ke nep ja phan se ke wang ma aro lang la hai la kon ye te kan ke ka chong hu pe sa lang tum ke wang ka chong hu pe sa lang tum la ma ning se la son tong karbiang long ke nitum la sala ke responsive he kita te ke respond pe aku nam tum nitum karbiang long ta la data duaram la ta MEC EM do som profesor do taro ke nitum IEM la pen ke non habe tero la ke nitum AML lo inte la po ando ko ka pila tua phan lang plot la tua phan jing ke pin che than ke pin alang la da ke wa po ke ni tu ke kon dem lo ni tuma amuni la phan ta alang lia bang ke la lang plot si la da ke wa po ke ni oil lak lo rakta la pen ke ta bilo chang lia so ko tum ta ni oil lak lo ani ki pung ani ke dang si ni tum da press meeting ni lang kok lo Denarong Bharat Pathua Klamalong ingdeng phokebra hini kichengsi inter Club Football League Championship kepaman pon. Denarong Sport Association hin pen patir pi pon sing ding phokebra hini kichengsi 2026 sengkana perman pini jak hong chiklo ni phai trophy ni Denarong Bharat Pathua Klamalong kichengsi inter Club League Football Championship kepaman pon. Nalmati constituency ke parlo pon Denarong Bharat Pathua Klamalong kichengsi inter Sub League Football Championship kepaman pon. Bini bangso a match along kapathu pon laki Chirinti FC lapen ke Than Etsu FC atum si pathu pon lo bangso kapathu pon laki Than Etsu FC atum goal ni lapen ke Chirinti FC atum goal stroke an pipon si Chirinti FC atum chipai pon lo bini bangso me along luhi sar po man ping ping chitong dun laki Karbiang Long Sport Association along joint secretary mati physical instructor aki high borsing crew non mati mondal committee board set lapen ke Dengaon High School ex-principal Mensing Bay lapen ke Mount Sinai English High School principal Sunil dia atum chetong dun si ing samjin pen basu pathu me pachun pan nolo Chorolo aprang sinal itu news ladak nang ke humri thek pot asa ning kan wang son dak thak peneng surini la ingkoi ratro kan kan sitame Karbiang Long Sportation pen ke pathik pon association tin sitame annual league kabang isi ki bipon asidul association tin phan ke pen khat pon do laso teng pen peneng sitame 2026 mari 27 aning kana farman Denarong Sportation ang kangarlo ke doa na club afan all Karbiang Long inter club kecepati dunji afan kangwai pon mate Denarong Sportation ang kanglo kang tangnai a club sitame ni tum la champion sida club han sitame kangwai pon la so liga bang ki bipon pini pen pangseng pon lo bangso ki bipon pini opening match along kecepati pon lake Chirinti FC Dengaon lapen Than Etsu FC jong thungang bo hecepati pon lo